Paṭisandhikkhaṇe khandhe paṭicca vatthu, vatthu paṭicca khandhā, ekaṃ mahābhūtaṃ, mahābhūte paṭicca cittasamuṭṭhānānaṃ rūpaṃ, katattā rūpaṃ, uppādā rūpaṃ. Bhavo āsavaṃ dhammaṃ paṭicca, āsavo dhammo uppajjati hetupaccayā, no āsave khandhe paṭicca āsavā, no āsavaṃ dhammaṃ paṭicca āsavo ca, no āsavo ca dhammā uppajjanti hetupaccayā. No āsavaṃ ekaṃ khandhaṃ paṭicca dvayo khandhā āsavā ca cittasamuṭṭhānānañca rūpaṃ dve khandhe āsavañca, no āsavañca dhammaṃ paṭicca āsavo dhammo uppajjati hetupaccayā. Kāmāsavañca sampayutte ca khandhe paṭicca diṭṭhi āsavo, diṭṭhāsavo avijjā āsavo cakkaṃ bandhitabbaṃ āsavañca, no āsavañca dhammaṃ paṭicca no āsavo dhammo uppajjati hetupaccayā. No āsavaṃ ekaṃ khandhañca āsave ca paṭicca tayo khandhā cittasamuṭṭhānānañca rūpaṃ dve khandhe āsavañca, no āsavañca dhammaṃ paṭicca āsavo ca, no āsavo ca dhammā uppajjanti hetupaccayā. No āsavaṃ ekaṃ khandhañca kāmāsavañca paṭicca tayo khandhā diṭṭhāsavo avijjāsavo cittasamuṭṭhānānañca rūpaṃ dve khandhe cakkaṃ saṅkhittaṃ. Paccanīyānulomaṃ saṅkhāyāvaro hetuyā nava ārammaṇe nava sampattha nava vipāke ekaṃ āhāre nava abhigate nava anulomaṃ. Paccanīyaṃ vibhaṅgavaro na hetupaccayo. No āsavaṃ dhammaṃ paṭicca no āsavo dhammo uppajjati na hetupaccayā. Ahetukaṃ no āsavaṃ ekaṃ khandhaṃ paṭicca tayo khandhā cittasamuṭṭhānānañca rūpaṃ dve khandhe ahetukapaṭisandhikkhaṇe khandhe paṭicca vatthu, vatthu paṭicca khandhā, ekaṃ mahābhūtaṃ yāvaseyyasattā. No āsavaṃ dhammaṃ paṭicca āsavo dhammo uppajjati na hetupaccayā. Vicikicchāsahagate uddhaccasahagate khandhe paṭicca vicikicchāsahagato uddhaccasahagato moho na ārammaṇapaccayo. Āsavaṃ dhammaṃ paṭicca no āsavo dhammo uppajjati na ārammaṇapaccayā. Āsave paṭicca cittasamuṭṭhānānaṃ rūpaṃ. No āsavaṃ dhammaṃ paṭicca no āsavo dhammo uppajjati na ārammaṇapaccayā. No āsave khandhe paṭicca cittasamuṭṭhānānaṃ rūpaṃ paṭisandhikkhaṇe khandhe paṭicca vatthu ekaṃ khandhe paṭicca vatthu, vatthu paṭicca khandhā paṭisandhikkhaṇe khandhe paṭicca vatthu ekaṃ mahābhūtaṃ yāvaseyyasattā. Āsavañca no āsavañca dhammaṃ paṭicca no āsavo dhammo uppajjati na ārammaṇapaccayā. Āsave ca sampayutte ca khandhe paṭicca cittasamuṭṭhānānaṃ rūpaṃ saṅkhittaṃ. Paccanīyaṃ saṅkhāyāvaro suddhaṃ hetuyā dve na hetuyā dve na ārammaṇe tīṇi na adhipatiyā nava na anantare tīṇi na samanantare tīṇi na aññamaññe tīṇi na upanissaye tīṇi na purejāte nava na pacchājāte nava na āsevane nava na kamme tīṇi na vipāke nava na āhāre ekaṃ na indriye ekaṃ na ṭhāne ekaṃ na magge ekaṃ na sampayutte tīṇi na vippayutte nava na natthiyā tīṇi na vigate tīṇi. Paccanīyaṃ paccanīyānulomaṃ paccanīyaṃ hetudukkhaṃ hetupaccayā na ārammaṇe tīṇi na adhipatiyā nava na anantare tīṇi na samanantare tīṇi na aññamaññe tīṇi na upanissaye tīṇi na purejāte tīṇi na pacchājāte nava na āsevane nava na kamme tīṇi na vipāke nava na sampayutte tīṇi na vippayutte nava na natthiyā tīṇi na vigate tīṇi. Anulomapaccanīyaṃ paccanīyānulomaṃ na hetudukkhaṃ na hetupaccayā ārammaṇe dve anantare dve, vipāke ekaṃ.